aphan ke along kaprek ahomosti abang neli pupe, seta Chinthong ahomosti along abang ke thangnat MP scheme pen ke kerap pu theklonglelang. Lapen to aphrangsi Hamren abirta a-news kelang arat atum aphan nelitum ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Neli men Gobinson Bey. Lapen non neli Helo Rongsar pu ajai mek kedengpon. Labang ke lapuson ajai mek nelitum kedamtang MAC election aphrang sitame denglo. Non abang ke nelitum MP kilik apharman si nelitum labangso ajai mek kedengpon. Lapen lapu-an apor ajo sitame nelitum lapuson ajai mek kedenglong rong asar sitame nelitum apor nangchipidun thekpot, alangliphan sitame nelitum ahin pen kardom chipik thilo. Kardom do. Kardom. Kena ajo. To non puthot arjupon thunang, non nelitum abang ke Chinthong ahomosti si nelitum nanghumri-iklo. Lapen non alangliphan karjupon chengji ke lason helo. Kedamtang ningkan pho kikhi MP Horen Sing Bey alangli ningkan pho kecharipon along ladak Chinthong ahavar arat aphan MP scheme pu pen kopine varsai keme nanglitum aphan nangkipi chethek-iklong ma, labangso aphuthak kek pen than nangpachinidun-ik tha. Neli labangso Hamren abirta atum along abang alanglitum lasi khobor nangkurilo Chinthong ahavar aphuthak. Lasi neli inut rong asar ahisap pen neli chethandunpo. Lasi ningkan pho apor kedamtang BJP pen kahaidun Horen Sing Bey MP akehai, lasi la Chinthong alongle ahin aphan ke along kaprek ahomosti abang neli pupe, seta Chinthong ahomosti along abang ke thangnat MP scheme pen ke kerap pu theklonglelang. Lapen a-PS tin Jailuk Langteng punoi, Binpo PS punoi, lapen Longelo Buya PS punoi, Bichikri punoi, thangnat ta alangli ningkan pho angbong ke MP scheme pen ke laso aphan pensi keklemlo pu theklonglepinlang, lapuson development ke thangnat ta ave. Pachididun apot, lasi puthot nangliphan arjupon thungtung labang ke non MP kilik sitame nangtebok-ikhetlo, lapen BJP party pen non Amarsing Tisso aphansi BJP party pen chetoidunlo. Alangli Land and Revenue a-EM sitame khibom. Alangli Land and Revenue a-EM khibom ahut ladak Chinthong ahavar aphan kopine lahai patta lahai nanglitum aphan varsai keme nangkipi chetheklonglo ma? Lapen jongsi alangliphan le non MP kilik pahaidet lote ko-an ning chetheji alangliphan, labangso aphuthak sitame thihek pen than nangpachinidun-ik tha. Lasi neli ahin pen pachini nangkoklo, alangli Chinthong alongle aphan ke ningkan pho angbong alangli revenue EM keman seta nahok seta longle patta pin kepi thekdun longlelang. La Bichikri Amse arong ta ave, Bichikri Tisso arong ta ave, Phulokro ta ave, Jailuk Langteng ta ave. Neli non la neli area ketheklong an ke Roklangso ta, nahok Roklangso an arong adon ke-ong sitame ladak ta pinsi patta kepilo pu theklonglepinlang. Lasi pahaidet lote alangliphan ko-an ning chethe dolang. Lasi halaso ateng pen aning chokirla te kalanglo, chokirla le pulote halaso ateng pulote. Sonsi mathalo non aphrang ke rat atum maning khang ason pichun chedetji ma pu ta neli ke ning matha. Pachidun apot, lasi puthot nangliphan arjupon thungtung labang ke Karbi Anglong arlo regional party sitame do-o asonsi theklonglo. Sitame non keklangdong ke APHLC atumsi klangdonglo. Alanglitum keklem kedam nanglitum rong asar ahin pen koson thekdunlo APHLC atum aphan? Non mai ke alanglitum ke thang kehaidun ta inut bak ta avedet amat non kedamtang an sita keklem kedam ke la alanglitum kaningjepon ateng pulote Kathar asangho kahai ta la Sixth Schedule aputhak pangtang ponpo, 254 Article A abang ke implement nangpo, jongsi haidet te pu alamsi ningje ponbom, la anat le ning kachethe pon bak tum klem mine chinedetlo haidet te. Seta labang ke tisi tin seta la ene autonomous state vanpo lapen Sixth Schedule pute la 244 Article A abang ke implement vekpo pu ke alam aphrang angselo lake. Political atum anta pon neli. Ning Sini dan tike ning kepithe thekthedetlo. La, la, la.